Bilmiyordum Kaan. Gerçekten bilmiyordum. Bilseydim böyle bir şey yapar mıydım hiç? Sen insanlara bu kadar baskı kurarsan, gözünün döndüğünü bu kadar belli edersen onlar da böyle yapar işte. O asistanın Sinan, senin ondan ne beklediğini gayet iyi biliyordu. Senin gözüne girmek için de montajlamış görüntüleri. Anlamadım. Gerçekten aklıma bile gelmedi. Gerçekten iyi bir şey yaptığımı zannediyordum. Sen iyi bir şey yapmadığının gayet farkındaydın Leyla. Niyetin kirliydi çünkü. Kandırma kendini. Firuze'nin canını yakmak için her şeyi yapardın. Bu önüne geldi. Sen de atladın. Ha kahraman olmak istedin. Onun da farkındayım. Ama iyilik kötülükte yeşermiyor. Leyla, kötülükten sadece kötülük doğuyor. O kız için gerçekten endişelendim ben Kaan. Gerçekten endişelendim. Bak bildiğini söylüyorum. Belki o vicdanım birazcık sızlar. Az kalsın gözümün önünde o masum adamı linç ediyorlardı Leyla. Sen neredeyse bir hayatı mahvediyordun ya. Bak, bir kıvılcım yeter. Bir kıvılcım geri dönüşü mümkün olmayan şeyler yaptırabilir insana. Sadece bir kıvılcım. Şimdi son kez söylüyorum. Dur lütfen. Lütfen. Dur. Arkadaşlar Ferhat öğretmen gelmiş. Hoş geldiniz öğretmenim. Hoş bulduk. Çocuklar hoş bulduk. Hoş geldiniz hocam. Hoş bulduk çocuklar. Hoş geldiniz öğretmenim. Size bir şey olacak diye çok korktuk. Biz sizin masum olduğunuzu biliyorduk. Çok teşekkür ederim çocuklar. Beni çok mutlu ettiniz. Bana inandığınız için ve yanımda olduğunuz için çok teşekkür ederim. Ama sadece bu yüzden değil. Önyargılı davranmadığınız ve bu doğru değil diyebildiğiniz için çok teşekkür ederim hepinize. Hadi tamam sınıflarınıza, hadi beni daha fazla duygulandırmayın, hadi. Hadi sınıflara, hadi. Ömer Yavuz, öğretmenini dinlemiyor musun artık? Hoş geldin öğretmenim. Hoş bulduk. Canım öğrencim. Hadi sınıfına. Hoş geldiniz Ferhat Hocam. Nasıl mutlu olduk anlatamam. Teşekkür ederim hocam, sağ olun, hoş bulduk. Hocam hoş geldiniz. Sizi tekrar aramızda görmek gerçekten çok güzel. Sağ olun hocam, teşekkür ederim. Hocam hoş geldiniz. Sağ olun, sağ olun. Teşekkür ederim, sağ olun. Sağ olun hocam. Olaylar karşısındaki dik duruşunuz için sizi ayrıca tebrik ederim. Biz zaten en başından beri o iddiaların yalan olduğunu biliyorduk. Bu süreç bana çok şey öğretti. Umarım sizlere de öğretmiştir. Çünkü öğretmen de olsanız öğrenciliğin sonu yokmuş. Ferhat Hocam, hakkınızı helal edin. Size en başından beri bu meselede haksızlık ettim. Herkesin içinde söylüyorum. Senden çok özür dilerim. Vazgeçilecek öğrenci yoktur hocam. Herkes vazgeçse de bir eğitimci umudunu kaybetmemeli. Dünyanın her yerinde ne çok çiğdem var değil mi?
Pırıl pırıl çocuklar. Hak etmediği bir hayatı yaşayan. Hani diyorlar ya, dünyayı sen mi kurtaracaksın diye. Her çocuk bir dünya. Hoş geldin. Gelsene. Bana söylediklerinle burada yazanların hiçbir alakası yok. Sana tek bir soru soracağım. Ama benim için önemli bir soru. Sen kızın acısından kaçmak için mi bana sığındın? O acı öyle bir şey değil. Birine sığınarak kaçamazsın bundan. Keşke öyle olsa. Tatlım gerçekten çok haklısın. Ay, dernek falan umrunda değil kadının. Maksat oyalanmak. Leyla teyze başka oyuncak verme. Başkanlığa da alışamadı ama. Oturur zamanla ya. Zaman her şeyin ilacı. Değil mi Leyla'cığım? Nasıl? Ay, zaman diyorum. Her şeye merhem oluyor. Dergiyi okuduğumda hamile olduğunu düşündüm. Yoksa bizden saklıyor musun? Hayır, yok öyle bir şey. Leyla teyze başka oyuncak verme. Sen istemem demiştin ama ben yine de getirdim. Evini hiç böyle hayal etmemiştim. Gerçi geçici evin. Değil mi? Karınla küstüğünde geldiğin. Ben 2 yıldır burada oturuyorum. Tek başıma. Eşyalar ne kadar eski. Sanki başka bir zamandan kalma gibi. Başka zamana ait güzel insanlardan kalma. Halam ve babam. Hiç tanımıyorum ben seni, değil mi?
Hayatını birkaç kelimeyle, birkaç cümleyle özetleyebilen insanları hep çok özendim ama... benim hayatım hiç öyle normal, beklenildiği gibi olmadı. Bak ben bir şeye sığındıysam bu olabilir. Ama seni gördüğüm an... ne kadar net, ne kadar saf, ne kadar gerçek dedim. Ama yanıldın işte. Benim çocukluğumu da düşününce... hiçbir çocuğun yaşamaması gereken bir sürü şey yaşadım. Hepimiz bir şekilde geçtik bazı yollardan. Belki de sığınmak yok. Belki de birbirini bulmak var. Eve bırakayım seni. Yok hayır. Ben kendim giderim. Melek koşma kızım bak terleyeceksin ama. Anne havuza gireceğim ben. Olmaz kızım mayonu getirmedik. Evde girersin havuza. Anne Efendim kızım. seni seviyorum. Ben de seni çok seviyorum bir tanem benim. Bu hafta okulda duygularını ifade etmeyi öğreniyorlar. O da sürekli söylüyor. Ay çok tatlı ya. Seni çok seviyorum Leyla. Leyla. Kornaya bassana, kornaya bas. Kusura bakmayın lütfen geç kaldım. Aa Zeynep'ciğim hoş geldin. Gözümüz yollarda kaldı. Siz de hoş geldiniz. Leyla'yı gördüm yolda. Konuşamadık. Bir işi mi çıktı? Biz içeri kadar gitti gelecek zannettik. Dışarı mı çıkmış? Öyle mi? Safiye. Buyurun Zeynep Hanım. Leyla nereye gittiğini söyledi mi sana? Leyla Hanım giderken hiç iyi değildi. Anne. Gel kızım. Hatırladın mı Meleği? Hatırladım tabii. Ece'nin arkadaşı. Ne kadar büyümüşsün. Bana bir dakika müsaade edin lütfen. Gel bakayım. Neden nereye gittiğini sorma. Fırsat olmadı Zeynep Hanım. Açmıyor. Nefret ediyorum böyle düşüncesiz insanlardan. Güzel kız. Nasıl geçti bakalım dernek toplantıları? Bana da bekliyorum Zeynep'ciğim. Tamam canım gelirim ben de bekliyorum. Bay bay. Hadi.
Ah, merhaba. Merhaba. Tam eve erken gelecek zamanı buldun. Ah Zeynep'ciğim, beni böyle kapılarda karşılamana alışık değilim ama. Rica ederim Taner, hiç sırası değil. Leyla'ya ulaşamıyorum. Nasıl ulaşamıyorsun? Dernekten kadınlar gelmişti. Biri kızını getirmiş, Ece'nin yaşıtı. Kapıdan döndürseydin çok mu zor? Sana cevap verir belki. Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Ulaşılamıyor. Nasıl olsa öğreneceksin. Kaan dava açmış. Boşanma davası. Leyla da tebligatı alınca... o da biraz sarstı herhalde onu. Sen ne dediğinin farkında mısın Zeynep'ciğim? Leyla'nın kılına zarar gelirse sen de oğlun da üzülürsünüz. Çok ağır, ayrı ayrı üzülürsünüz. Hayatta bildiğim tek zaafın Leyla. Eğer isteseydim bunu kullanırdım. Şimdi ön patilerini çek ve kardeşini bulmaya çalış. Önce yapacak başka bir işim var. Ömer. Sana o tebligatı yediririm. Senin iyice suyun ısınmaya başladı Kerimoğlu. Anladın mı? Bana bak, o düşünceli abi balkona git. Leyla'ya vurdur, tamam mı? Ben senin ne mal olduğunu çok iyi biliyorum. Bu kız bu halde işte senin yüzünden, senin dolduruşların yüzünden. Leyla'yı bulamıyoruz. Ne? Telefonunu açmıyor. Ne demek telefonunu açmıyor? Eğer başına bir şey gelecek olursa ölümlerden ölüm beğer. Bu Leyla'yı bulalım, ondan sonra taslarsın adamlığını. Ne demek telefonlarını açmıyor? O yediğin hapları temizleyeceksin. Leyla'yı bulacaksın, sonra o davayı geri çekeceksin. Kaan! İyi misin sen? İyi, merak etme. Pulları dökülmedi. Aklınıza gelen her yeri arayacaksınız. Bulunca da bana haber verin. Ben hastanelere bakacağım. Manyak. Sana bir şey yapacak sandım. Hadi korkma, bana bir şey yapamaz. Ne oldu? Anne, siz Leyla'yla kavga falan mı ettiniz? Niye çekip gitti o? Hayır. Leyla çok kötü. Kız. Kızım. Yavrum. Bebeğim. Yavrum. Bebeğim. Kız. Anne. Annem özür dilerim.
Annem özür dilerim annem. Özür dilerim. Özür dilerim anne. Canım kızım. Neyse babam. Özür dilerim. Kızım. Yavrum. Anne. Anne özür dilerim. Annem özür dilerim anne. Özür dilerim anne. Anne. Kuzum benim. Canım. Özür dilerim anneciğim. Özür dilerim kızım. Benim yaşamaya hakkım yok Kaan. Hissettiğim tek şey bu. Ben defalarca söyledim bunu kendime. Benim yaşamaya hakkım yok. Buraya her geldiğimde kalbimde bir yara var sanki. Bir bıçak yarası. Her defasında kanıyor. Her defasında oluk oluk. Hafiflemiyor, geçmiyor da. Ama onunla yaşamayı öğreniyorsun da. Yani artık vücudunun bir uzvu gibi, bir parçası gibi oluyor o acı. Seni şimdiki sen yapıyor yani. Sen diyor. Sen Ece'nin annesisin. Sen Ece'nin babasısın. Ben senin acının eşlikçisiyim Leyla. Bu değişmeyecek. Senden çocuğunu aldım ben Kaan. Ama sen bana hep iyi olmaya devam ettin. Baş edemediğim şey buymuş benim. Sen benden nefret etseydin, bana ağır sözler söyleseydin, beni suçlasaydın belki daha kolay olacaktı benim için biliyor musun? Ben senin hassasiyetinin altında ezildim. Senin şefkatin bana yük oldu Kaan. Sana duyduğum bu tutku, bu aşk değil, bu borç. Sana her baktığımda bir evlat borçlu olduğumu hatırlıyorum ben. Neden izin vermedin gitmeme? İstediğim şey acıydı çünkü. Kızımın katiliydim ben. Kızım benim yüzümden öldü. Bunu kimse değiştiremez. O cezasını çekmediğimi düşündüğüm büyük hatam var ya. O hatanın kefaretini istiyordum ben senden. Sen yanımda olduğum sürece hayatıma devam edemeyecektim. Sen eğer gidersen ben ne yaptığımı unutmaktan korktum Kaan. Seni o gece, o parti verdiğin gece neden buraya getirmek istedim anladın mı şimdi? Niye buraya gelemediğimi şimdi daha iyi anlıyorum Kaan. Çünkü buraya gelip onu böyle toprağın altında görünce bütün gerçekleri kabullenecektim. Her şeyin tadını unutmak istedim ben. Umudun, mutluluğun, uykunun.
Seninle mutlu olduğum bütün anları unutmak istedim. Çünkü kızımın olmadığı, yaşamadığı bir hayatta nefes aldığım için kendimden nefret ettim hep Kaan. Ben seninle mutlu olmak istemedim. Seni vicdan azabı gibi hayatımda korumak istedim. Tamam Leyla. Tamam. Yapma bunu şimdi. Hiç beni susturma Kaan. Ben biliyordum. Firuze'den de o yüzden korktum biliyor musun? Onun gözlerindeki ışığın seni alıp götüreceğini biliyordum. Sen haklısın, benimki aşk değil. Esaret. Biliyorum. Çok özür dilerim senden. Senden sadece evladını almadım. Hayatını da almaya kalkıştım Kaan. Aldığın nefesi bile kıskandım. İçinde yeşeren bütün umudu kıskandım, mutluluğunu kıskandım. Gerçekten özür dilerim. Keşke konuşsaydım ben de. Neden gelip anlatmadın, neden konuşmadın? Çok iyiydin çünkü Kaan. Beni iyileştiriyordun ama ben iyileşmek istemedim. Özür dilerim. Gerçekten çok özür dilerim. Leyla. Teşekkür ederim.